Александр Кӑлкан йытӑпа кушак. Кушакӑн шартлама хӗл варринче вутти пӗтсе ҫитет. Выртасчӗ кӑмака ҫинче, анчах сив кирпӗч хытӑ чӗпӗтет. Ӑшша вӗреннӗ кушака пит майлӑ мар-мӗн шӑннӑ кӑмака. Тек тӳсеймест хайскер, пӳртрен тухса йӑпӑлтатма пуҫлать йытта курса. Салам, пӳскилӗм, ма вӗрен? Пит майлӑ мар-им сивӗре? Сана аван, тет йытӑ тарӑхса. Эс ӑшӑ кӑмака ҫине выртан хӑпарса туймастӑн сивӗ хӗл кунне. Туятӑп ҫав, туяп Хураҫка тус, шеллеп сана, анчах пуҫна ан ус. Куҫ паянах эс ман пата, пурнар-ха тӑвата, чунтан килӗштерсе, ҫут тӗнчене тӗлӗнтерсе, пӑрах ҫак шӑтӑк кил-ҫурта, шӑнса вилетӗн эс унта. Тӑхта, пӗр шухӑш килчӗ ман пуҫа. Пулман килте халь эс хуҫа, выртать тӑвӑл пӳртне пӑсса, тек пурӑн кӑмака хутса. Суйса курман нихҫан та Хураҫка, шанать вӑл кушака. Куҫать те ун патне, сӳтсе тӑкать хӑйӗн пӳртне. Хӗл каҫиччен вӑл вут татса, хутса пурӑнать кушак кӑмакине. Аван, тет кушакки мӑрӑлтатса, мухтать халь вӑл йытта. Сан пек маттур тус тупас ҫук ниҫта. Мӗнле хастарлӑ эс, мӗнле ӗҫчен, пӗрле пурӑнасчӗ виличчен. Анчах та ҫуркунне ҫитсен Хуса ярать ӑна хӑй килӗнчен.